用サイン点灯時には速やかに座席にお戻りくださいますようお願いいたします。急な揺れに備え、お座りの間は常にシートベルトをお締めください。なお、着陸準備のためサービスはこれで終了いたします。どうぞご了承ください。羽田空港にはただいまのところ午後4時頃着陸し、ターミナル61番ゲートには全国4時10分より少し早く到着できる見込みでございます。ただいまの羽田の天候は小雨、気温は10度です。Dear passengers, we are now descending and will be making our final approach in a few minutes. So please return to your seat immediately when the seatbelt sign is turned on. We expect to land at Tokyo International Airport at 4:10 p.m. The weather in Tokyo is raining now and the temperature is 12 degrees Celsius. Thank you. 皆様、シートベルトは緩みのないようしっかりお締めください。Dear passengers, please make sure that your seatbelt is securely fastened. Thank you. 皆様、着陸態勢に入りました。シートベルトをお確かめください。お使いになった座席のリクライニングとテーブル、フットレスト、レッグレストなどを元の位置にお戻しください。手荷物は座席の上の物入れ、または前の座席の下にお入れください。化粧室のご使用はお控えください。Dear passengers, we are now making our final approach. Please securely fasten your seatbelt. Please return your seat, table, footrest, and leg rest to the original position. Please place your baggage in the overhead compartment or under the seat in front of you. Please refrain from using the lavatory. Thank you. 「
間違いのないようにご注意ください。ご質問がありましたら非常係員にお尋ねください。機内持ち込みができる手荷物の重さや大きさ、個数には制限があります。確実な手荷物収納のため、この次のご利用の際にもできる限り手荷物はお預けいただきますようご協力をお願いいたします。今日は上空で気流の影響により入れることが予想されたため、機内サービスが行き届かなかったことをお詫びいたします。ANA とスターラインアップパートナーのコードシェア便をご利用いただきましてありがとうございました。皆様の次のご搭乗をお待ちしております。We have landed at Tokyo International Airport. Please remain seated with your seatbelt securely fastened until the captain turns on the seatbelt sign. Take care with opening the overhead compartments as baggage may fall out. From now on, you can use electronic devices that emit radio waves. However, please refrain from talking on cell phones out of consideration for other passengers. Tokyo International Airport has two international departure terminals, which are Terminal 2 and Terminal 3. Connecting passengers, please confirm your departure terminal. If you need assistance, please contact
忘れ物がないかどうかよくお確かめください。お墨の紙コップやペットボトルなど不要なものがございましたら、大変恐れ入りますが出口の袋にお入れください。通席でお配りいたしました白いイヤホンはご自由にお持ち帰りいただけます。次回ご搭乗の際にぜひご活用ください。不要なお客様は出口の袋にお入れください。飛行機は間もなく61番ゲートに到着の予定です。飛行機が停止し、ベルト着用サインが消えるまではお座りのままお待ちください。ベルト着用サインが消えた後、客室乗務員は安全業務を行います。恐れ入りますが、接待が必要な方は後ほどお知らせください。また、お降りの際は前方のプレミアムクラスのお客様から順にご案内いたします。ご協力をお願いいたします。The aircraft will come to a stop in a moment. For your safety, please remain seated until the captain turns on the seatbelt sign. Cabin attendants will conduct safety duties after the seatbelt sign is turned on. If you need any assistance, please wait for a moment. We will start disembarkation with the premium class passengers. Thank you for
様お待たせしました。前方ドアからどうぞご自由にお降りください。お降りの際にはお忘れ物のないようもう一度お確かめください。なお出口付近には段差がございます。お足元気をつけてお降りください。今日もスターアライアンスメンバー ANA をご利用いただきましてありがとうございました。この先も最終目的地までどうぞお気をつけてお出かけまたお帰りください。皆様の次のご搭乗お待ちしております。